porque el culo era natural y era de este vuelo. Y las tetas de este vuelo, naturales, para equilibrar, ni te ibas de culo ni te ibas de frente. Porque esas viejas tenían unas tetas de este vuelo. Una vuelta, un tetazo en la cara. 3 días dormías, maricón, soñaba. Porque las viejas no tenían leche normal, tenían leche en polvo. Ahí, ¿quién venía? ¿Te acuerdas de la típica tía que se había ido a Estados Unidos y ya no era chola ni montubia y se creía la mamá de los pollitos porque hablaba en inglés? La vieja cara de la verga que venía y te sentaba así y te miraba por los hombros y decía, oh my God, todavía bailan esa cholada. Oh my God, póngame música en inglés, DJ. Y el nodor vivito en las axilas. Era el antigrafo de la vieja en ese tiempo. Ahí venía la jama. Y los aniñados en Guayaquil, cuando comen, el DJ siempre te pone una música para escuchar mientras tú comes. Los aniñados, buffet. Nosotros los cholos, arroz con espíritu de pollo. Porque como eran 100 hijos de puta, el pollo pasaba nomás. Era más albergín y más zanahoria, ¿te acuerdas? Y los aniñados cuando comen, borrachos, con los arroces por los lados, ¿se creen que hablan inglés? Que todo borracho habla tu idioma. ¿Y qué les ponen a los aniñados? Música en inglés cuando comen. ¿Les sirven el plato? Y música. Hasta hablan de música. Oh my God. Lionel Rich, 1986. Lo máximo. Qué linda música. Taracanga borracho. De los Power Rangers, tú le chulo, me. I'm a chulo, I'm a chulo, little man. Te lo chupo, te lo mato. I love you. Mi inglés es lo máximo, hijo de puta. Pero nosotros los cholos, cuando comemos, nos encanta sufrir, maricón. Peor si tu mujer te ha dejado hace 2 días. El DJ es un hijo de puta. Te sirven el plato y te ponen esta huevada. ¿Cuánto siento? Disfrutarte.